teqbaylit, imḍanen s teqbaylit, ad nini. Yiwen, sin, tlata, ṛebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10. Maca s tmaziɣt ad nini. Yiwen, sin, kraḍ, ukuẓ, semmus, sḍis, sa, tam, tẓa, meyya. Tanemmirt. Wen, ansuf yis-wen ar uɣerbaz n Inas, am akka la tettwalim ass-agi d ass n ssebt, nesselmad taqbaylit tamaziɣt, si 10 alamma d 12, i warraw-nneɣ. Nekkini isem-iw Tinhinan, taselmadt n uswir amezwaru. Nḥemmel, nferreḥ mi ara d-asen warraw-nwen, ad ten-nettwali qqaren taqbaylit tamaziɣt, ttemlilin akk akkenni, wa yettɛawan wa, wa yettak afus n lemɛawna i wayeḍ, ttafen iman-nsen mi ara d-ttemlilin. Ɣas akken yettiwɛir-asen cwiṭ, lameɛna nettwali-ten d akken ttaẓen. Ass-a atni deg uswir wis sin, azekka deg uswir wis tlata, slazekka deg uswir wis rebɛa, alamma d asmi kfun ad lemden ad hedren taqbaylit akken iwata. Ihi, aql-aɣ, aɣerbaz n Inas yessuddes-d tameɣra ara d-yilin deg wass n 14 di maggu. Aset-d s waṭas, i wakken ad nemɛawanet wway gar-aneɣ, i wakken tamaziɣt ad telḥu, i wakken tamaziɣt ad tili, taqbaylit ad tt-nemmeslay, ad tt-mmeslayen warraw-nneɣ, wa tidir i lebda. Tanemmirt-nwen.